Waalaikumsalam, kiban cara tanyoe meudoa nyang beutôi pakai bahasa Aceh? Kiban kujaweueb lôn? Kiban cara tanyoe meudoa nyang beutôi pakai bahasa Aceh? Nyan pertanyaan nyang teuh. Sang meunoe maksud. Kiban cara tanyoe meudoa ngon bahasa Aceh, peue ék beutôi, peue ék jeuet, peue ék geuteurimong, ataupun kiban cara takheun ngon bahasa Aceh, kiban cara tanyoe tameudoa, tapakai bahasa Aceh, bahasa nyan beutôi. Hai tapeugah aju. Beutôi ngon hana beutôi, até tapeugah lah. Kiban maksud jih? Kiban cara takheun. Ya Allah, Tuhanku, neubri keu lôn nyoe beudeuh padé kali nyoe, meuhana neubi ninga beudeuh. Nyan salah. Nyan salah, nyan bahasa Aceh kan? Ya Allah, Rabbi, ya Ilahi, ya Tuhanku, neubri, ya Allah, lôn kali nyoe beumudah rezeki nyoe keu kujang ulang, neubi, ya Allah, neubi padé beucukup jai, ya Allah, beumu'oh sinaleh, neubi padé, ya Allah Taala, 200 gunja. Teukeudi meunyoe hana neubi, ya Allah, blang-blang kucok, kucatok ateueng-ateueng, meunyoe teukeudi bit hana neujok, neungieng kupreh nyan. Nyan hanjeuet meunan. Peugét nyan hana beutôi bahasa, karena geutanyoe taancam Allah. Meunyoe teukeudi taneuk peugah nyang beutôi bagi, "Ya Allah, nyoe lôn, lôn meudoa bak Droe. Lôn lakée bak Droe, lôn selaku hamba, Droe selaku Tuhan nyang nyata. Ya Allah, lôn, ya Allah, neubri pulan. Meunyoe gét keu lôn neubri, ya Allah. Meunyoe hana gét, ya Allah, bék neubri ata nyan keu lôn, dan bék neubri ata nyan keu gob." Nyan nyang beutôi. Ya Allah, Tuhanku, neubri keu lôn nyang gét, nyang hana gét neujok keu jih. Nyan bék. Nyan salah. Meudoa ngon bahasa Aceh ék sah, sah, insya Allah. Dan geuteurimong, ya Allah. Allah Taala mengerti dengan semua bahasa. Pakon Allah Taala muphom, hai bahasa Aceh ka Allah Taala peugét kah? Muphom. Meukeubah geumeunyoe ngon bahasa Arab gob, itu bahasa kemuliaan yang neupakai lé Nabi Muhammad. Nyan na lagak droe rot bahasa. Dan beda protes, Nabi Muhammad, di Arab lahé di Aceh. إن الله وملائكته يصلون على